Burada üzerine basa basa vurguladığım bir şey var. Şimdi horlama ve uyku apnesinin tedavisinde herkesin tedavisi farklı. Şimdi ben ikinizin muayenesini de yaptım. Karı kocasınız. Eşinizin tedavisi cerrahi olarak mümkün. Ama sizin tedaviniz cerrahi olarak mümkün değil. Çünkü eşinizin uyku apnesi daha çok burun, geniz ve orofarinks dediğimiz bademcik küçük dil bölgesinden kaynaklanıyor. Sizin uyku apneniz dil kökünüzden, daha aşağıdan kaynaklanıyor. Dolayısıyla sizin tek tedavi seçeneğiniz, alternatifiniz CPAP cihazınızı kullanmak. Bu kadar basit. Sizde CPAP cihazınızı kullanarak ağrısız, acısız, sızsız bir şekilde hayatınıza devam edebilirsiniz. Ama dersen ki ben cihaz kullanmak istemiyorum, o zaman alternatif cerrahi yapılabilir hasta grubundansınız. Çünkü sizin bölge cerrahi tedaviyle düzelebilir.